Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba ukana, بينما أنا في باب الجنة وامرأة تزاحمني. Subhanallah. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambiyo ukana, hamba tsionesiwa, ngami pvo mlango dju ya undjia mbepvoni. Mtrume nde wambo. Mtrume nde wambo ukana, tsionesiwa ngami pvo mlango dju ya undjia mbepvoni. Mtrume, wo nde mndru wa handani udjoka undjia mbepvoni. Awwalu, nde mndru wa handani udjoka wasuli mbepvoni. Basi hamba, basi tsiwasuli pvo mlango dju wa mbepvoni, وامرأة تزاحمني. Ngapvo mndru mdzadze mwanamshe, hani, lefuzi lahahe ne lefuzi lahangu nga, ta, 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 ngushindano nami, ngwandzo antrende yandjie mbepvoni. Ya Latwif. Astsaha anitrendeye andjie mbepvoni apva yahangu. Ye mdzadze wola ngwandzo andjie mbepvoni yatrende Mtrume. Apvo wo tsi mndru mtiti. Tsi mndru ushindano na swahaba. Tsi mndru ushindano nasi. Wakati ushindana na mawalii bahi. Ngushindano na Mtrume pvo mlango dju ngwandzo yatrende Mtrume mbepvoni. Mndru mdzadze. Ya Latwif. Mndru mdzadze asishindana na Mtrume harimwa mlango wa mbepvoni, astsaha andjie apva ya Mtrume. Mtrume hamba, tsiangalia nione, ewe indopvi yahundra ze daraja zinu. Ude yupvi apara ze daraja zinu. Nde windopvi aparisa utukufu unu, yende hata yawaswili ndo dami ne pvo mlango dju wandzo antrende, rishinde yandzo antrende, na kana kaudja antrende. Katsoshinda antrende, be hasa hange karibu nami ngwandzo antrende. Ewe indo, Mtrume hamba, فإذا بامرأة, hamba tsiparisa wola mwanamshe. Ula mwanamshe ikao hazaya wana, e mdrume wahe hafu. Hazaya wana, mtrume wahe hafariki. Wadja wanaume ngwandzo wamlole, haharaya, hamba katsutsaha mdrume, na pvo kana kenda fanya zina, kana kaufanya zina, she mana ya haraya, ndo ulezi ula no wana wala, nge mhara o wana wala, watsidjo angamia, ye mdrume ula atsidjo dja hangamizo wana wala, hawadundzu ndziya mbi, ye mdzadze ula hasubiriya, yalele o wana wala, hata eka hundru mdrume yalo swiri uka ngudjo wandzo wana, yawadundze ndziya ndjema, ndapvo yadjo kubali yalolwa, sha raha yadja hundra mdrume, yalo swiri 100%, uke mdrume ula ngudjo wandzo wana hahe, yawangaliye, dje namna, hama nda yawazaya, yawapvendze mauride waye awazaya, nge tayari yatsilolwa, yatsikane hazi, ya perde ye raha yahahe, ye vie. Ya perde ye ladha yahahe. Ya perde ze ladha za kimdrumshe. Nge radhi ya perde, na pvo nge mdru mdzadze katsi mdru koko. Nge radhi yatsidjiviwe. Nge radhi ye ambiance yahahe. Nge radhi wo mdji wa Burundi utsindjilwa. Nge radhi wo mdji wa Burundi utsipororwarilwa. Na pvo hadjo andza adjiviwa be aradhi. No yalele wana hahe, yawangaliye watsimeye, yawangaliye watsideziwa, watsirwa firo, watsideziwa. Basi ye mdzadze uwo, o utukufu yanikiwawo, hende pvo mlango dju mbepvoni ngushindano na mtrume ngwandzo yatrende ye mtrume mbepvoni. Yapvo nda wala wadzadze wambilwa uka ni blende. Ni blende, ni hublende bo mdzadze. Ni blende, ni hublende. Mdzadze nge radhi ya perde pia, nge mradhi. Nge radhi ya perde hata yatsilolwa, hata yatsilolwa, hata yatsilolwa. No yalele wana hahe yawadundze dini. Ni blende, ni hublende. Halafu e problème, apvasa ngotso parisa ndro madzadze. Warantso wana hawo, wana wadungu bange, wana wadungu mvinyo, wana wangamia. Hafili hana mdrume wa nyumeni, wa nkabu. Basi, e muhimu yatsodjivize mdrume, apvato wana sanfu, ate mdrume ngudeyo wana. Ye mdrume yadja pvala yamlola, deuxième, ngudeyo wana. Ngurendo wana tsi hindru, nguwashambuliyo, nguwaromahiyo, katsuwagide. Pvahe mdrumshe, mdjandja, ndizo basi pvala ngodahoni, ize barindi, yatsidjo zililwe mba goutte yahe dose. Mana atsopara dose. Ye mba dose imhafilisha sha itsoraha no wana. Pvala nge mhara, hwambiye mdrume waho kashiya. Kayirinike mtsumba, no nilele wana hangu wa, shiya, kayirinike mtsumba, nistahamili, nilele wana hangu, ntsiwone we santine, ntsiwone we dunga bange, ntsiwone we dunga mvinyo, kayirinike mtsumba, nilele wana, raha na we, wadja upoteza wo wana, utsona haja no wana, kutsunumbisa ralele wana, kusinumbisa ralele wana, kutsunangalia, yapvo mdzadze wedje bo mdzadze, ni blende, ni hublende. Nilele ndje nihulele. Ili namna wadzadze wakohamba, ngamhulelo udje unilele. Ngamhulelo udje unilele. Ngamhulelo udje unilele. Apvo yende numéro, ngasi harumwa partie numéro, ngasina 15 choses. Ngasina 15 choses. Izo ngizo au kazitsi bo watukufu. Ani mudzisoni. Ngizo au kazitsi, namwambe ze kweli. Wadzadze wendji wahafiliha, warantso ulezi wahawo no wana hawo kwatsina haja. Kwatsina haja no wana hawo. Ulezi umenyeha. Ike mwana hadja 10 heures, s'en fout. Ike mwana hadja minuit, s'en fout, pas de problème. Ye mwana hadja 2 heures du matin, pas de problème. Ye mwana hadja 5 heures, kapvatsina haja. Madama hundru mdrumme, mdrumme wola ngudjo enda yamnike ze donas. Mdrumme wola atso enda yamve donas, wola hadisi yawo, yamnike donas, yamdjivize, yaparise habari, pvala basi, hadiwa zo wana no ulezi, basi. Ngoni, nda izo tsi djabu watukufu, ze ndrongo izo ngizo, ngudjo parisa, wallahi lazim, se ngizo kazitsi. Izo yende partie numéro 1, ili ridjo ndjo harimwa e partie numéro 2, ukana ngandzawo unlele nidje nihulele. Niblende, ndje nihublende mkana baraka. Mdzadze, résiste ze tabu zaho. Unisubiriye mi mwana unlele. Usubiriye, ugaspiller ladha yaho ne shahawa ne envie yaho, usubiriye. Mwana ndje nihuangaliye. Mwana ndje nihulele. Mwana ndje nihulele. C'est vrai ou c'est pas vrai? Izo, mdru atsirenge ze fikira zahe ne ladha yahe ne hamu, haitrendeza raha no wana bo watukufu, na izo ngizo, na izo ngizo, ngizo, ngapvo hata tsena watsungo hafiliha na mashuhuli. Na mashuhuli. Inu usiku kapvatsi mashuhuli ya mpira, na pvala ngena wana wapotea. Pvala ngena wana wangamia. Yapvo ngonilelo ndje nihulele bo mdzadze. Yapvo ngonilelo ndje nihulele. Yaani, watsu hafiliha, ye samedi mashuhuli. Salini. Ye vendredi tsidji ndopvi. Ye jeudi sambusa. Ye dimanche tsidji ukumbi. Ye samedi ukumbi. Ye samedi tsidji ndopvi. Ye vendredi madubosho. Ye tsidji ndopvi marudufu. Ye tsidji ndopvi marudufu. Hende hazini. Haroha hazini bundjiliyo la mashuhuli. Haroha pvala mashuhuli. O wana wangamia. E yapvo mdzadze ngo kodje mkana baraka. Izo, narike radhi bo wadzadze, bo wadzadze, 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 wadzadze. Eshele ntsidjo, eshele ze minuti, ntswandza nredjeze haku ye nukutwa iyo, uka wadzadze hatru, namrilele ridje rimleleni. Namriblende ridje rimblendeni. Namkepre, mtowe, namkepre, ize ladha zahanyu mperde, no mrangale si wana hanyu. Mrilele si wana hanyu. Mtsirenge ze nyakati zahanyu zitsoka mashuhuli. Ze nyakati zahanyu zitsoka ukumbi, ze nyakati zahanyu zitsoka, ba ngo isho uwo nge prêt yatsilolwa no yalele o wana. Nge prêt yatsilolwa no yalele o wana. Halafu ntsuelewe hadisi, uka mdru nge prêt yarentsi o wana wangamie, hasibabu mashuhuli enu usiku. Leo sambusa, maudu tsidji dahupvi, yapvo ini semaine, kapvatsi semaine ya bure, haini semaine. Chaque semaine, chaque semaine, chaque semaine. Ya yapvo dje bo watukufu, o wana wangamia, o ulezi wangamia, o ulezi wangamia bo watukufu, o ulezi wangamia, kapvatsi urongoziwa, kapva mdzadze katsufanya, izo watukufu, iyo nde numéro 1 bo watukufu, ntswandza niletse haku e nukutwa iyo, ishele bo wadzadze, ba ngapvo wadzadze, hata wadzadze, ngamdjo risamihi, désolé, mi hamba ze haki zahanyu mwandziwa sha emba iyo watukufu, ngapvo hata wadzadze, wadjirenda wadzadze mazifiriti, ngapvo hata wadzadze, wadjihantsi mazifiriti, watsingota nyimano malahoni, wemaniso wana hawo wazaya wawo. Yapvo mdzadze ngonilelo ndje nihulele. Ngapvo hata wadzadze, wamanisawo o wana hawo. Pvanu mdzadze kahunilisa berede, yapvo tsudo kahunilele bari hunilisa berede. Hunilisa kusukuma na berede, honlela unangalie maesha yangu. Unangaliye dini yangu, unangaliye futur yangu, unangaliye unidundze twabia ndjema, unangaliye unihifadhwi na groupe mbi. Apvo ngonilelo. Sha tsi nde kahunika maberede. Niblende, nihublende, pvwatsina maberede. Niblende, nihublende, pvwatsina maberede, iyo kari undru ngaridjo hula, karapara, kapvatsi tabu ritsolala tu. Maberede yo ripara ritsola, karapara, karapata, para. Be ulela mndru, tsi unika mndru mkate yale. Ulela mndru, nde twamaya ya mndru. Ulela mndru, nde ze fikira. Ulela mndru, nde dini. Ulela mndru, nde mazo. Ya izo, iyo nde namna zambwao bo watukufu. Sha ulela mndru, tsi nde ka unika mndru mkate hali. Unika mndru maele hali. Unika mndru ndrovi hali. Apvo kutsi ulela. Yo hata mbuzi mndru tsonika shahula hali. Hata mapvaha mndru tsonika shahula hali. Hata mbuzi mndru tsonika shahula hali. Hata mbuzi mndru nika shahula hali. Aizo, ngapvo wadzadze hata wakantsi, watsungo maniso wana hawo. Wana hawo mndru yazaya ho mbani. Ngwambiyo ka utsila ule mwananyo. E yapvo mdzadze, ngolelo. Ngolelo. Wambiye mwana haho yatsilauliye mwananya. Yapvo ngolelo bo mdzadze. E mwana haho wamzaya, yatsilauliye mwananya. Bayi mwananya afanya nayi. Yapvo ngosomeswa irumbi, yapvo ngosomeswa imani, yapvo ngosomeswa subira, yapvo we mdzadze usomesao subira. Yapvo ngwandzo ye mwana haho, ngofikiri ke mwana wo ngudjo kana subira. Na ye mwana nguono we wamzaya, ngomwambio ka utsilauliye mwananyaho. Utsimlauliye mwananyaho ule mana ule ana madhara ni falla djao. Izo zo urendwa. We wabidi ukene imani. Wabidi ukene roho nkuu, bo mdzadze. Mdzadze wabidi ukane roho nkuu, nkuu. Mdzadze wabidi ukane roho nkuu. Mdzadze wabidi ukane garantie ya urwaya ze dhwamana izo. Urilele, uriblende, ridje rihublende. Mdzadze ngotriyo nyimani ho dahoni. Mdzadze wende umtriyo nyimani. Mdzadze wende umaniso wana. Owana watsambalia hasibabu ndawe. Owana ngwadjimanao hasibabu ndawe. Owana kwatsulauliana hasibabu ndawe. Owana kwatsurongozana hasibabu ndawe. Ye mwanamme katsurongoze mwanamshe hasibabu ndawe bo mdzadze. Mwanamshe katsurongoze mwanamme hasibabu ndawe bo mdzadze. Ha? Ye mtiti katsurongoze mhuu hasibabu ndawe bo mdzadze. Yapvo mdzadze ngodje. Yapvo mdzadze ngodje bo mdzadze. Yapvo ngoni blende bo mdzadze. Nidje nihublende. Ngoni sécurité, ndje nu sécurité. Hau ndo kahunika mkate tsili. Ta, no, no. Izo, ze ndrongo izo ngizo ho malahoni lazima rezambe harimwa fikihi kerimatso. Harimwa fikihi kerimatso. Lazima ze ndrongo izo rezambe, rezipvenuwe ndrondrondro bo watukufu. Lazima rizembe ndrondrondro bo watukufu. Mi hamba ze haki zaho wadzadze, riwastehi, wandziwa, wastukuzwa, mi uzamba ndro, she nukutwa iyo ntsina upva nafasi. E nukutwa iyo ngamdjo yamba ndro, ntsina hipva nafasi, ba ze ndrongo izo ngizo malahoni, c'est vrai ou c'est pas vrai? Ngapvo wadzadze hata wamana no wana hawo, baro wana hawo walolwa, ladisa, ye mndru mme kadjalawa ho mdjini, apvo basi, apvo randzo usiku hata leo kwatsulaulo wana hawo. Yapvo ngwamba hata mpaka duna isa. E yapvo mdzadze ngonilelo ndje nulele. E yabidi yakene imani tsi ndawe na subira. E yabidi yakene courage usamihi tsi ndawe. C'est vrai ou c'est pas vrai? Pvwa watru mama, wamana na wana wawo, kwatsi walaulia. Ze barindi? Hari mtru mme wahe mwana yena madharau. Hari mtru mme wahe mwana, tsidjipvwa ka mashuhulo mdjini kadjadja. Hari mndru mme wahe mwana, tsidjipvwa ka ndrongo ho mdjini kadja participer. Hari mndru mme wahe mwana, tsidjipvwa ka ndrongo za famille kadjadja. Yapvo ndizo, mdzadze wa kamili hamana ne mwana hahe yazaya. Hamana ne mwana. Hari tsidje mndru mme kadjalawa ho mdjini, yapvo tsidjidje. Hari mndru mme kadjadja harimwa mashuhuli. Hari mndru mme kadjadja usiku wa mashuhuli. Hari mndru mme kadjadja usiku tsidjidje. Hari mndru mme, yapvo basi, apvo yo ndrongo ya kamili, mdzadze hasamana ne mwana hahe, hambiyo wana hahe uka mtsimrongoze, yedjo mrongoza yatsimrongoze, yedjo mrongoza ntsina umnika radhi, yedjo mrongoza ntsina humva radhi, yedjo mrongoza ntsina humba ze radhi, yedjo mrongoza ntsina humba ze radhi, ba wola tsidjidje, wola tsimzaya sha na mumdiwaze, na ke hama ndja mzaya, eza djirindri, hari mndru mme wahe na madharau, hari mndru mme wahe hafanya ndrongo kadja mwambia, hari mndru mme wahe tsidja fanyadje, ya Latwif, ya Latwif, yapvo mdzadze ngoni blende nihublende, mdzadze ngonilelo ndje nihulele. Mdzadze ngonilelo ndje nihulele. Yetsi nde namna hu usilamu. Wende wabidi ukane subira. Wende wabidi ukane imani. Wende wabidi ukane imani na courage na subira na ukweli. Izo ngizo ukazitsi. Ili ri ndjarimwe numéro 2. Ngaridjo ndjarimwe partie numéro 2 apvasa. Apvasa inu ngaridjo ndjia oharimwa e partie numéro 2. Eshele ba ngasina 15 choses. Ngapvo zilo sho, ngapvo zilo mafana, mafana, zidjoka udja apvo, tsi hali apvo. Pvwa ntrongo zilo mafana, mafana, swafi. Na pvo ze mafana, mafana izo, izo ngizo na mferi swafi shele kari wasuliho o wanatiti wadjo ulala, yaani. Apvo kairi ripveze ridjo endelea hamba apve hata e kari wasulize mafana, mafana iho, riwasulize ze ni blende, ni hublende za dju swafi, e kari sa riwasulize ni blende swafi ze blendement, wakati yo eshele o wakati ne ze minute. Aizo, ze ndrongo zinu ngizo au kazitsa ni muzisoni. Ngizo au kazitsa. E malaho ze ndrongo izo za vavo au kazitsi vavo. Tsi muzisani. Bismillah, ngarendeleo e partie numéro 2. Maintenant, numéro 2. Numéro 2, chez les minutes. Numéro 2, ndo wababa. Numéro 2, les papas. Ndo wababa. Numéro 2, ndo wababa. Pvala tsivumbo wadzadze. Apvasa numéro 2, ndo wababa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambia harimwa hadithi ya ukana. Mtrume ngurambia harimwa hadithi ya ukana. أيما رجل أنكر ابنه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم، فضحه الله يوم القيامة أمام سائر الخلق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Numéro 2. Ndo wababa. Ni blende, ni hublende. Sinon ngawe harimwa danger bo mbaba. Namnadje? Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambio ukana. Mtrume ngurambio ukana. Ngurambio ukana. Haina mwanamme yalola he sharia sha Mungu. Yahana ye mwana hahe. Yahara ye mwana hahe. Na wola wahahe. Hamhana. Reka humhana kutswandza umreconnaisse. Reka humhana kutswandza umlele. Reka hu mhana kutsutsaha umwangaliye, reka hu mhana kutsina haja naye, na ula mwana wa halali, waumbiziwa halali, nikah. Kakudjombiziwa ilo bila orje, wo c'est pas, wo tsi mwana. Mwana watsumbiziwa ila orje. Ila bila orje annulé. Bo fundi pvanu, eka mdru amitsi, pvanga pvadu ngwamba. Wala tsi mbaba, kuna udja umnike mba hindru. Il faut dire la vérité, na shindru. Mba tsudjambilwa. Mwana wa zina, eka mdru hahumitsa, hata mwana. Ina mwishebo wana. Mdzadze waho hwambiyo ka, ipvanu kutsupara mbaba, hwambiyo ka, ula tsi mbaba hangu. Tsena subutu mwambiyo ka, ula tsi mbaba hangu, tsaka mpara. Utsina ze hadisi djo mdzadze. Attention. Ula tsi mbaba hangu. Tsi ze hadisi yo. Ula tsi mbaba hangu. Il faut clair. Mwambiye fikiri keri matso bo mdzadze. Dire. Avec respect. Eka mdzadze waho hamitsiwa. Mdzadze waho kadja umbiziwa. Halala na mdru, hazaya, hata bila orje. Mdzadze waho hwambiyo ka, pvanu mbaba waho fulani. Ngandzo umsaidiye, umbembe ndro fulani. Au mbaba waho apveha mapesa tsanu, wambiye ka utsinika yo, ntswatsa, wo tsi mbaba hangu. Subutu mwambiye, subutu mwambiye ka, wo tsi mbaba haho. Il faut dire la vérité, mwambiye ka wo tsi mbaba hangu. Mwambiye ka kutsina mbaba. Wewe mwana waumbwa, wahadja duniani, kutsina dhambi. Mwambiye ka, c'est pas ma faute, maman. Mwambiye ka kutsina dhambi, kutsina kosa, kutsina dhambi wafanya, we kutsina dhambi. Mbaba, ye mwanamme wo nde afanya le dhambi, katsina ruhusa udo para ka mwana haho. Wala kutsina ruhusa udo amba ri ngondo wala ule mbaba, ule tsi mbaba. Tsi mbaba haho. Wala kutsina ruhusa udo amba ri ngo mwangaliyo, bari mbaba, wo tsi mbaba haho. Mdiwaze définitif, mana wo tsi mbaba haho, kadja huza halali. Ilo bila orje, c'est fini, we mwana angaleza haho. Kuna huziswa ezo mbaba haho yafanya, au ka wo tsi mbaba haho, kuna huziswa zembi yafanya, kwala wewe kutsina dhambi, tsoka yontsi. Il faut confirmer-moi. Confirmez-moi. Mndru nake sec. Watoto ngani mwambiyoni wanashe. Wanaume, namke sec hadisi yo. Ba hadisi yo irenge mvu. Hadisi yo irenge mvu. Wanashe ngwatsongo dwa mbilo malahoni. Ye pvanu mbaba haho kutsonda mmona. Mbaba ndo. Hahulola bwele kaunzaya. Ah, sha uwo nde yanimitsa. Non, non, non. Haumitsa. S'en fout. C'est pas mon père. Subutu ambe ze koleka. Wo tsi mwana mbaba hangu. Mzidi wazi. Mdzadze angalia maesha mandrwadji. Angalia la vie yindrwadji. Il faut cerveau ike, cerveau ya congélé. Lazima ike congélé. Wala hadisa. Ayizo iyo ndo la yatsuzalwa halali. Sha woyi wa haramu. Sha woyi wa haramu bo watukufu. Ule wa haramu woyi. Na izo ngizo malahoni apvasa ngariziwona. Ngazo malahoni ngariziwona ondrondrondro apvasa. Ngo pariso mndru hata yalolwa. Ule wa hadisa, hata yalolwa, halolwa, ngena mndru mme, ngusubuti hambiye mwana hahe uka, pvanu waitsi wa mbaba haho, waitsi mbaba haho, pvanu hawarande yandi, astaghfirullah al-azim. Yapvo we mdzadze ndri bo shetwani nukusi, zozo hambwa. Zozo hambwa bo nuhusi, ngwambiyo ye mwana haho kaye hawara nde mbaba, na pvo ngudjuwa ka halolwa, izo zo hambwa. Kudjadjuwa ka Mtrume swalla sallam hamba, الولد للفراش. Mwana wahe mndru mme ulo pvala ulalo ya umbiziwa rimwona. Eka hufanya dhambi la haho, yo tsi affaire hatru. Sisi ngaridjo upare mwana ne mndru mme ulo pvala. Besho tsi wahe, ngaridjo mpara naye. Hauka wola ndo ya umbizwa nawe halali riziwona. Wola nde mtrume waho wa halali, aumbiziwa na wawe risiwona halali lo pvale. Wola nde mndrume waho ridjo humpara naye. Eka hufanya dhambi laho pvo ndani ho utriya, yo tsi affaire hatru, yo tsi kutsina hata udo zamba. Yo hata kutsina ruhusa wambe ukari pvale mwana wola, wola wa hawara, utsi djidopvi, yo tsi affaire hatru. Si ngaridjo humpara ne mbaba ulo pvala ya umbizwa nawe wa halali, wo ndo mtrume yazamba. Ridjo hamba. Ah oui, hayizo mndru yatawe, hayizo bo watukufu wa kheri, ili ye nukta inu iriziye, isho djundjari mwe numéro 3, ndo uka wa baba. Mtrume swalla sallam ngurelezo bo wa baba. Hayina mndru yahana ye mwana hahe. Huhane mwana, ba hari katsufana nawe. Katsufana nawe. Hari ngawe mkudu ye nge mudu. Na mkinishiha ye fami yaho waka wadu, hari nge fami. Mtrume nde yazamba. Mtrume nde yazamba. Ila ridungo hamba hari tsi djindri ni bwalala kaza bwalala, tsi dji bwalala kaza hidi na hidi. Non, non, non. Usilamu kaitsi. Yo shikomori. Uka hidi kaiza bwalala na tsi, yo shikomori, c'est comorien ça, c'est pas de l'islam. L'islam c'est contraire. Pvanu e mazoea ya shikomori ye mendji ngayo contre no usilamu. Bo fundi, oui, faut dire la vérité. E mazoea ya shikomori, mazoea ya shikomori ye mendji yo contre ne dini yaho usilamu. Basi iyo tsena miongoni mwa mazoea mayi. Ila ridungo hambo kari hidi kaiza bwala latsi djidje na dje, yapvo mwana mulu ye kadjuza mkudu, mwana blanc katsodjuwa za noir, non, c'est faux. Iyo shikomori, be tsi kiislamu. Ya kiislamu, hadithi ya Mtrume ilo harimwa Bukhari na Muslim. Mndru Waarabu waili. Waarabu waili. Ni blende bo mbaba unlele, unangalie, uhentse bwa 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 nendrini.